chaka ibe metaka ndetera kare ibe metandetera ganta imoro seje geseisiro omonye naga chaka nyore mete yinkoro sinde geseisiro na mete buna niga ibete so ngatisa itwono tinko beraka onko endo isiko ngachanga kombo enyomba ngachaka koroserio ekero ngo kore mete kero munda bandenga nabwate mete of course ngonda bibali onko enda nagora nagacha natiga bwo yeyoma namanya guchukoyi anye ibirira rinde riroro kwanyora ryakende namanya guchukoyi. Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi. Nembwa gose chimbwa chianyaleko wachikorokanaso obonge kegi matali ime county ya Kisioka kulinda sechi county konyora omonta kugenda segeta seni yokonywa mabuta unyara kobaga kubekirwa epigipigi gose gari yaye amabuta kulende magaye osoka kurwaro atakaneti chibesa echo chia amabuto mwancho murigeria nagosogire maragoba yabono baire byande onsi asogenda tekoba gogo sanga emerobiri aime Ndizi TV chinga kicharagira chinsa isato chiabono bo tukasentunene tokomira na sembe asekerenga yoko ene kinga tonyara koba to komanyanga nyale koba gwateka kurubaga kete goika chinga kibune china mange to nyale koba to kwaganire kigima korene kwera nande aseke kageta igetambe linyale koba to gosanga amonae. Wanjomo ligere nyora boigo na bogo sanga amaya ya mona intu ya gwetera se mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News digital gwetera YouTube Ndizi TV News na boigo gwetera se website ya www.ndizitv.net emaragoba ya bono Petra Mukeira nero kwa kia buna chibicha amonelio kichago chera senchira yobo ikirano chinga kilide mose boigo agenda tokoba kwenekia buna go chere gwetera somono bebi manyereli terene kwa Josephat misingo kwa ligano tunyara kwa batoko sanga munae goikera omoelio omwancho mo ligerelia nigo omo basokano omobe bwebara onyara kwa bago kwenekiwa sensemo ya mairimbiri imeye county ya Kisii epara enene yokorwa omo chokeumbu gochibo songo aya magega ya omogendia oyomo bwegalie kanta nyara kwa bago ikirana angenensemo elia ya kegatia nyara kwa bago soa asegeta seni gyokonywa amabuta magayare ukobekirwa amabuta chiringi chiribu ibere bononigo anyara kwa bago soka na agati yaba koli emeremo segeta seniekyo asekelia anyara kobaga kobaerera buna omonyene egari nigo abaganyete sensemo ya bubara chirinda nyare kobaga wakana chibesa echo shiringi chiribu ibere nonye magega ya oyomo bakoli emeremo begeta seniekyo kemabuta ego soka amono mogendia oyo egari goikirana sensemo elia ya bubara choni gatenenia egari yibono na korokia o mokoli emeremo eyo omugako yomo oyolenge ise nagotara no kuronyara kobaga komwerera nganere omonyene egari chinga kibono anyara kobaga goika nago chikokwa na muno mugako yechinga kinyara kobaga kwirana onyara kobaga konyoranga omugendia ulionyara kobaga gosoka negari yasanyara kobaga koyegendia ase chimbero chigoro chinga kibono aregonchoka eko nabosyo yibwabo baracho anyara kobaga gosiria bono obosera bwa egari yo nabo igwe egari anyara kobaga gonchokana nago gosoa
asena gutumira enyomba eyemo asensemo ya mairi mbiri nonya nabo nigo abagende banyareko bakoborigwa banyareko bakobwatoka chimbwa echulimo lyoka seboigo egati yabamanyi bensame ya mairi mbiri banyareko bakomoboria omugabara naboigo serikali nyareko bagekwane kebuna nyareko bagekobeka chipambu asenseme yo yegendete ko bagekwane kia eme basokano ye chiparaso bwangoiga. Mimi naitwa Moses Odhiambo kutoka Resam Energy, na ajali imefanyika hapa, imetuweka mdomo wazi kwa sababu huyu kijana alikuja akakunywa mafuta, lakini alikuwa kidogo anakaa mlevi hivi. So akaniambia nikuje hapo Baracho nichukue pesa kwa tajiri yake, lakini all of a sudden kusimama hivi kidogo yeye akatoka na gari. So tukabidi kumfuata na pikipiki ili tuchukue ile pesa, lakini kwa bahati mbaya tukapata mpato na ajali, na hii kwa pesa nyingi, ilikuwa shilingi 2,000 peke yake. Angalia shilingi 2,000 imemgharimu maisha yake, ambayo we don't feel it good. Yes. Ile kitu ningependa kusema ni kwamba hii place yetu imekuwa hatari sana. Kule mahali gari imeingia, gari nyingine imeingia huko Chuzi. Na barabara ni pana, hii barabara yetu ni pana. Kama hapa Chuku kuna mahali mchanga ilichimbwa. Sasa imezuia hata hakuna mahali watu wanapita. Kama sisi comrade wa Kisii, tunaomba watuwekee Simbarati kama governor, atuwekee pumps juu itatarisha maisha ya watu wamekufa wengi sana. Watu wamekufa wengi hapa, like tunataka pumps for real. And kwa governor mkuje muangalie like barabara yetu si nzuri. Madereva wote ambao wanaendesha lori, wanaendesha nini, sisi ni binadamu, watu wa mafuta, na tunasikia kilio cha kila mtu. Wakati unataka mafuta na una pesa, come express yourself. We have an office, unakuja unakaa chini na sisi unatuambia mimi ni mtu fulani nataka mafuta, nimelemewa kwa njia fulani, nataka kwenda Nairobi ama mahali fulani. Sisi tutakusikiliza, tutakupea mafuta. Kuliko uweke mafuta ukimbie. Angalia sasa imecost mwenzetu ambayo huenda hata labda anaweza tupa Roboti orumwanchomo ligereria na rurogoto ikeria kuboria libori ritorine emmaragoba ya bono ine ningi Kenya leko bagikoirera omochando oyo bwa abagendi ababe bechigali nabo bechi pigipigi konyosi bwose kunywa amabuta ase petrol station nabo banyarakoba bagosama sange kanangeri kiago amuna indu gutara semitanda yitu nabo gutara se namba ya SMS yegenda tokobe gweta CTV yago homwelio bwa maya ya ninyara ko bingo sanga nagati ya ebirengeri mwanyale ko bamoko bwatoka ine ningi keirere chimbwa echikogendera nakorokana so nge imense ya Kenya se abantu bakwenda banyarakoba kubekero mafuta chipipiki ne chigali naboigo banyarakoba bagotama togoska mutwe county ya Kisii mwanchomo ligereria nigoli tukolya lero aborokyo gwetani achiri bubere nechi misano banyarakoba bakobekerwa egutwa magiga yogokora emerobelyo yechisemi asumurobelyo olyo bwajiri no morobelyo nyarakoba korekana segetige chigostori kya Kisii stadium oyo nyarakoba gukora wa muno mugabana bwe county ya Kisii Simbarati asanyarakoba gakote banganigo arachikoba kwene kinga abanyarakoba turachibutwa ngamba chikoba bakwenyorera emeremu anene eyera nyarakobe gobasira asobogma bwabo bwa mutwe boigo nigo arati nyarakoba kwenekia una serikali ya ene chikoba gegosira nako batoka chibesa go chia chiskuru chichitibe tugosichiria chikone na chikosi chobo bundi abuna enchira eyamo yo okosira abana nabo banyarakoba kwenyorera amaigerio abo akiralitu kubuno molikyo tomirede mumanyi agotomanya na sentunde yendeke gima engakia baro kigwa chiribu ibere chimeisano ne moba bekerwa egutwa maiga yogokora amasomabo korwa ajiri program omoyego yo okorekana aseketi kya Kisii stadium asabarai awekirana bakuragwa no mugavana bwe county ya Kisii Simbarati asebono omugavana ainekebuna omorobelyo yonigo okonyire abange nonya asokonyora amabagaye chigasi asemetandao 2,600 youths are graduating from the Ajiri Center, having undergone training in ICT, entrepreneurship, financial management, and other life skill courses. So far, over 9,200 youths have benefited from the free ICT training since the Ajiri Center was initiated here in Kisii 18 months ago. Ajiri is a program aimed at opening avenues for training
and employment opportunities for our youths who are in need of training and employment opportunities. Egati yabali baikirana ng'amo na James Kenani oyogokera omurubuli uyo na sarwa chi computer na kulia eira yogo cha komenta chi computer chinde iliyoko gendereria omurubuli uyo imeye county ya Kisii. Feel with joy that you are doing that, and as I hear it, hakuna mwingine Kenya ambaye anafanya yale unatenda hapa. What I've done is the people I said I'll give 4 computers. Lakini si population yenyewe kuna wana naina computer chini ziweza mkenda. Mchana ndiko migoro tio shaba. Omuraibu abasae imeye county ya Kisii Dennis Mosoti nerenigo ateba omurubuli yo nigo ogokonya abasae engaki egasi ya bolire imensi ya Kenya. Kia president wetu Mheshimiwa William Ruto anazungumza mambo ya digital and online job. Tunafaa kushikilia, hakuna kazi. Your Excellency, nilikuwa naomba hivi, kama Mastercard Ajiri Foundation itamaliza kipindi chake hapa siku za mbeleni, sisi tuone kama tutaongea na Kisii County Assembly tuweke supplementary budget, tusongeze hii kitu mbele, kwa tunaendelea kufunza hao wanafunzi wetu, ikweli kitu ina run annually, sitakuwa mzuri. Nonyena bonigo omugavana atebire na chikwene kyabuna chi TVET Chonsi ime county ya Kisii chanyolire chibesa elinde aboroki wabagendere na masomo abo elyogokyania omubaro ase University ya Kisii. TVET Chonsi P na real instructions Chonsi neva sao mugrangere usimuga choki usimuge tutu. We are making sure kwa being tole sororo as a TVET Cheto to make sure abantu bachiroro are solving the courses which were to be offered at the university here, so that we can ease them. Na twa usirivirali nyinge kure university. Ase chinga kechonigo omugavana arwa ogokura ogotindi kuchase ondebwensi orachikwaga enyomba etekeranetiye birango byobwagachi kucha kwimukerirwa egetambukiro. Muntu ondebwensi okwaga anatebi muwaziri yobo mama bamwagachi yombeni yose kwagachi bosonga ose town Leons lazima ekiranye birango byobwagachi muntu karakwe ayo muwaziri n'abantu abonse. You know the route you are taking is to jail because we cannot afford Monto Mokwa. Ripoti ya Egetaseni kia Ndizi TV, Elitaliane Mildred Momanyi. Biamono maliki oito Mildred Momanya soroboti orwa senchira yobo ikiranto tegarete asomego yobo ko bekerwa chibuto gochiase aboro kiwa banyarako bakora chisemia se omorobero bwa jiri nigo ensema gose siasa ya obokonyi bo gavana me county ya Kisii boigo eta tigara maiga sentunden tangani kegima abarai ababwate gose banyarako bako oligia na boigo gotwara eganga yokoboria obokonyi bo gavana me county ya Kisii banyarako bawikirana sensemeyo bakoragwa nere James Kenani na gatia bande abange no nyarabo nigo oyo nyarako bagago chorwa koba omokonyi bo mo governor Jobe banyarako igako mwakera omo governor aratingambia mono ko batekana na okomochora sabiga nyarako baga kuli irenga chinga kira nyarako bagweti gwetera ase bunge ya Kisii ni warachiko bakwenda kengo nyarako bakobwatera na boikirano ase kirenga yakwanekia unabamenyi ime county ya Kisii banyarako bagwikiraniwa amone chire chamagendro ichenera toko bachikolie kwa mone serikali ya Paul Simbarati omoliki oitonde mo Steven nekirana somo yego yona gotwariganiria orobotiro kobatia asomo yego lero ime Gusii Stadium nigo yabaritangani pia sevalia konye bakagere komerera matekergo kyobokonyi bo governor gati yabo Elijah Opepo James Kenani Kefa Mogaka gati yabande komira na somo sangrekano yomo sana kuongoza wananchi wala mtu kazi yake ya fedha. Hata mwomba huo tafsiri ya sheria kiga akole na sheria somete kayuko wananchi. Ono umewaje sisi. Umekomtea kwa excellence.
Ashukuma mimi hapa. Unatirana. Wewe hapa tuagiza hichi. Juzi mimi nilikuwa nazungumza hapa, ndipo kama na Mungu akiwa hapa. Nikamwambia wale watu wengine wanakudanganya, si ni kweli? Na Yesu baba ndio anaibaku yabona. Ndio chaki kwa mwana pometi chikoti. Kwa mara mwako ya kustress busa. Hawa ncho mwako ya taemia. Kwa bora mkesi gaiga kuya combination na tigana. Tunaona mai. Lastly, Your Excellency, thank you for finding me suitable to be your personal assistant. Your Excellency, I will not send the money to a wrong number. Chinga kiechio gatie chinkwana chiarero nigo chia murengo mo women rep Okisi Doris Donyaburi aseba mugani atia guheswana nia gatia bali barekanire ko mobunia umugavana Simba Arati. Kisii County and the future president of the Republic of Kenya. Abantu bani tutwaone siasa nyingi tuweze the governor. Tukikuungana deputy president wa nani tu. Tukujaralisha sejeti pale wawili wakipigana nyasi umia. Mungu ina. Hizo sasa tuipate kwa iboro. Mungu wete. Sasa sisi tumesema kiongozi amechaguliwa akichukua microphone akimambo yake mkutusi gavana, sisi ndio tutakuwa chini. Wamama tumekataa. Lonya aheshimu first lady na aheshimu gavana. Na sio kabagari. Na sio kabagari. Na kule semole. Kule na bakele. Nonye nabo abwatani umugavana Simba Arati nigo bamuganirira agendererio bokoreri bwe serikali yaye atabugati bwo babonde bwensi. Your Excellency, mimi nilikuwa nasema hivi vile pastor amesema hapa. Sisi kiwa ni wafuazi wako, wewe usikufe moyo, choma mbele. Ukisikia watu wanakupiga vita, tia komanga sikioni, usisikie la madini wala mtekamaji msikitini, panga kazi mbele. Abara gani? Therefore, I want to urge leaders. Our division has costed us so much. Mpaka viongozi wakuu kule juu wanasema kwamba they cannot come to Kisii simply because kuna watu wanapigana kwa matanga. Basa ni watu wanapigana, ni matusi. We can't move. Ndio uwanja na toka in that room. I want to plead with my leaders. All leaders, please, bow your hearts. Let us make sure our count goes forward. You are not going to distract me from the course. Ukipanga vita, mimi naendelea kwa maendeleo. Koripoteria Ndizi TV korwa segeti kia Gusii Stadium county ya Kisii eletaliane Ndamo Steven. Nimono muliki oitonde mo Steven asorobote rwa senchira yobo ikiranu korwa ime county ya Kisii toikeme county ya Nyamira litkorera serikali ye county ya Nyamira nigo ya nyara kwa bage ko arigania lituko liechi semia sekerenga yokona na ebyegwa gochi egati ya aboro kiwa abanyara ko ba korabu ya se emyaka nyara ko ba goita na be chiskuru ichanyara ko ba chikwene kebuna chanyara ko ba chigo kinia ekerengo kiabo giechi semino moye gonyara ko ba gukora wonere omo gavana we county ya Nyamira Mosinyaribo naboigo omo bunge o West Mugirango Steve Mugaka omo bunge omo chore kurwa ase county iyo Irene Mayaka egati abarayibande abango moyego yonyara ko bakorekana ase skuru yoboroso ya Nyamira no nyinabo nigo omo gavana Nyaribo nyara ko baga gosegeta aboro kibanyara ko baba ko enekianga banyara ko bago segeta aboro kiwa banyara ko baba kuimokia naboigo ekoegera chikosi chire chia magoko no bubundia buna enchire ya moyo gwesira sobugima bwabo bwakira litukunga gotomanya umurikito korwa se county ya Nyamira Job Mangi. Buna enchira yogusira ogokora bya gwechisemi ime county Nyamira nige wizara yechisemi ime county Nyamira yaligania omoyega bokwena na ebyegwa okia asabor kiwa na boigo chisukuru cyabere kigokora bya asichisemi na boigo ase birengo ao
Pigia makofi mazuri kabisa. Pigia makofi mazuri kabisa. Kago kwana ase omuyego oyo nigo omugavana gwe county Nyamira Amos Nyalibo ateba eyenegatiye chinchera abegete asokwene kingosirale chisemi ime county Nyamira. As we celebrate this day every year, we'll be reviewing the progress we have done in all our education sectors. Boigonarwa esegeto gochia ase aborokigwa gosomera chikosi chia maboko ase ngencho nigo chibwate emeremo na boigoteba niga serikali e county Nyamira era chikobeka okoboko gochia sukuru chyo bobundi elinde gosira chisemi ime county Nyamira. Kazi ya mikono inalipa saa ingine mara 3 kuliko kazi ya ofisi. Tuko na vocational training centers ambao kwa saa hii tumeungana na National Youth Service. To assure you one thing, I'll be investing more in ECD and vocational training centers. Boigo omuyego nigo ikeranwa no mokonyi umugavana Dr. James Gesami, omobunge West Mogrango Stephen Mogaka, omobunge omochore Irene Mayaka, omonogeri bwe bunge county Nyamira Enoch Okero, aba MCA na baraibande. There is no limit. There is no limit, that's what he said. Can I add the word sky there because the sky has no limit. Now, we will do our bit, especially from the county assembly in matters of legislation. ECD centers are well equipped. Our VTCs are... Honorable Nyaribo, Otongrietaya. Igo engana ase University Nyamira erabege kobekwa njabage kutuboka ase omoyego oyo aso kusaba kwaba gukura gochia ase abaraina ababwatani ao wancherana ase university eyo erabege kobekwa. Kama viongozi riketi tukasema popote headquarter ya university taenda kuna college zingine kila constituency itakuwa house. I am still pleading. Hiyo shule ilikuwa hapa town ya Kisii University irejeshwe as we plan to roll out the university, ndio hawa watoto wetu wasiende kukufa njaa. Wizara etenenerete chisemi njasaba kwene kinga nkubwato kire chivesa ase chinga kichibwenerete ilinde kwene kinga aborokigwa na boigo aborokia ase sukuru ao mbaligo chigo chandika. It is not possible that we are closing schools before capitation gets to our schools. And on this one, I want to speak to the ears of the president. Because saa ingine wanampelekea hesabu kushi ya kumwambia tumefanya. Kama pesa ya mashule haitumi mapema na mnatutax pesa ingine nyingi yenye hata ingine I make sense, then I don't understand hiyo pesa inaenda kufanya nini. Ogo sabaningo kwa bergo koruegwa gotia asaba bwatani bonsi gota amo elinde gokinia ekerengo gechisemi ime county ya Nyamira. Ginko reporter ya Ndizi TV korwa segeti yesukuru yoboroso ya Nyamira letariane Job Maangi. Ndimono omoliki oito Job Maangi asorobotu rwa senchira yobo ikiranu tokorwa ime county ya Nyamira ito ikirane ime county ya Kisii ase abarwaniriria be chisegi cha mauma kura sorogongo rwagusi banyareko bagweso kinako yemochia serikali ase ogotabanyira habuna abanyangonga banyareko bakwirali bagalinene kurwanira obosi bore bwense nonyarabo nigo banyareko bakobolia serikali nyareko bagiko babeka somorobelio olia bwoko bakana buna enchira eyamo ya okoitabirana amonemeremo emi yabanyarete ko babagokora nonyarabo nigo banyareko bakobwatoka ekurate gochia ase ababwatani bamwabo ase kelibate bireti banyara ko bakongainwa ase okorochi besa buna enchire yamoyo kwerikia asomorobelio uliorachikoba goko bakonya buna gutomanya umurikyo ito Vincent Onyancha. Ababwatani bekiombe kia Mau Government Council korwa asa orogongo rwa Nyanza bakora wanu munyakiro wa Pito Kibo ni gobono baboria banto ane mona abwatani ko ene kinankweri kibare goetera ase kiombekyo bose bochi wakanwa engere yabo kurwa se serikali.
leo tumekuja kuzungumzia mambo ya registration ya members wa Mau Mau ambao serikali inataka kupanga wajulikane vizuri ili waweze kwenda kwa compensation kama itapatikana. Tumekuja hapa wana Mau Mau, hapa ni council. Tumekuja kutetea haki za watu wetu. Watu wa Nyanza tumeona kwamba tuingizwe katika charata la nchi yetu ya Kenya. Wajulikane kwamba hakuna sehemu Mwingereza hakuingia. Ukwana menye kaunti ya Kisii ni gochinga kicho okibaboria abwatania bwa Mau Mau kubeka obotoereru aguchase serikali achibachiri barachiwakanwa gose koewa. Wacha tuseme ukweli kwamba hatuna kiasi maalum ile ambayo tunadai Waingereza. Ile fidia itakayolipwa waadhiriwa wa Mau Mau Kenya, hiyo ndio itagawiwa waadhiriwa. Kwa hivyo kwa siku ya leo tuko na furaha sana kufika hapa Nyanza region nzima, kaunti hizi zote 6 tumefika hapa, wasee na wamama. Tumekuja hapa kwa ajili ya hii Mau Mau kwa sababu imeisaa miaka mingi sana. Wamama wetu wale ambao wangesaa watu wa maana walinachisiwa wakawa ambao hawana manufaa katika nchi. Jinga kichubo igoni kwa mochirie bali bagonjekana nia mangana se mtandao na boigo chinkumabuna mbachikwa kona chibesa goetania ekerengo. Wale wanaosema mtu atalipwa milioni 90, mtu atalipwa milioni 20, hiyo si kweli. Kwa sababu hiyo pesa haijaingia ili waweze kugawia members. Ase boigo barugo kurogo tindi ochi ase bali bagosaba chibesa abantu eriko nyaroko balikia asomobo. Zaisi mambo ya fidia ya Mau Mau, serikali yetu ya Kenya ndio imepewa hiyo jukumu ya kupeana hiyo pesa. Saa zingine unapata mtu anaambiwa leta 16,000 ndio uwe member ya Mau Mau uende kulipwa na hakuwa member. Ukisikia watu kama hawa epuka nao. Na mtu yeyote katika hizi county za Nyanza region asipite vile tulisikia kwamba anaandikisha mtu, anamuitisha pesa, wengine 3,000, wengine 6,000, wengine 16,000. Lakini udanganyifu ndio imekuwa mingi. Na hiyo udanganyifu mchiatari naye. Aya ni gago cha kubwatikana no bung'eniriria obwarorokane koene kigwa ase kaunti ya Siaya abwasa abwatania abo babere bakuriana nigwa chibese chiabo. Daka kidogo anasema nataka tengeneze sisi SIM card. Tutoe 6,600. Visa card. Tukatoa pesa ya visa card. Hiyo kakaa namna hiyo. Sasa tena anasema anataka shilingi 4,000. Tukauliza hii pesa naenda wapi? Umurikyo munene bwe kiombegi kia Mau Mau nigonere ase getiro kwelikia kwa abwatania abo wa Mau Mau. Omete Nyanjoka kutoka Kisii. Mimi ndio regional chairman, tena ni national general secretary. Saa hii tunataka watu wote mujitolee, muweke majina yenu aende kwa serikali. Ejeteri ntune ntangania se kiombege kia Mau Mau maiga yoku Rwanda robo sibora sense ya Kenya gotebu kumana mbachi wakanwa asa bange babo basiruguma bwabo abachokona abachokororia na obagendrete kuboria serikali kobakana. Ko reporter ya Ndizi TV literane nchenkuru kwa Vincent Onyancha. Turina kusemera bune serikali ni nyare kobage koirari baganege tambukiro kia bwango kwenekia buna banyangongo abo banyarete ko bakurwanira ubusibole bwense ya Kenya ne kura Sorogongo rwo gusibanyara ko bakwenyorera na barabo engeria yabo mbie mono moliki oito Vincent Onyancha soroboti rwo asinchira yobo ikiranu to kura ime county ya Kisii koika ime county ya Nyamira nigobono abamenyi kurwa sekenyoro kiabo chali ke gotoka ase constituency yabo ge tutumasaba ime county ya Nyamira banyare ko baba kugikiria obotugi bwe chinchoke anene angena se abantu bamenyetaya nigo achire emambia lero maiga chinchoke cha omotugi oyo mo ase kenyorekyo echenyara ko bachiko mo sagana na komo
borasa omugaka oyo mogoika ogokwa ase ekenyoro ekionigo bono omugambi bwa ensemeyo anyalire koba gakomochia egatia baremi abagendete koba bagotuga chinchoke anene ase emechino nyarabonigo omubere bwo onyagosiro mwako yaserieta kimaiga musio munyara koba gokorosiwa na goikiwa ase engendu ya enyagitari ya Keroka una omurikio itokorwase county Nyamira Paul Kapokara hagotomanyia asenchira yoboikiranu abanyakenyora baiga bekenyore kiga kyabocharia nigo ritukoria rero baboka no mwechano monene maiga yomugako yomo aserieta kimaiga musioma kunyara kabaga kubinderirwa mone chinchoke wikagusiria obugima bwaye omutatu mturenge omutomokong ortegasiya ni jingusana kabire jesha jakarita abigira bone yakonyenero le muntu watakonya kifoina sisi family bo taru arete tukumbinga kibona ngakianya kana ya accident ire kamuneye turno bwo basana ntumaitinga nekene basinga kire bamenya baiga nigo bakwereranga nyagusira ritukoria rero mambia nigo atarira chinseme chiga cyabo charia ase chinchoke chiga chitugiramo no mwamato ya mukura chinseme chiga cyacakogosagana etugo nabo igo cyanyara kwa bachiko musagana wika bunasiria obugima bwaye Samaria tan Samuel mano muture tubwe kenyoro rumugako yo twanyora mambia na mworo kia sesi gale kogoru oika muina sege osiki onyora somusubati onda ko ni mesi oika ranso onya gotebi omusubati onde ngankoli oro musio kora rende tima timune birangeri bya ikonya bya mutarire oyo motebi ndi koli musi na yo kolie olio omugako olio mukani nje timbwati maino nkoliera musi wano mugako linto maitinga kiachi gotoke meteme ne chinchoke chinga kichiamo kabaka chiamuita bamenya baiga nigo bagendere ko babakogekerio botugi bwe chinchoke anene echo chagendere ko bachikoreto muchando ase bono baganirie chinchoke echo chinyara ko bachikonganywa koruo asayo ekora bana gweta barora abantu twansingo eta torora emetane ga kitibira twancha nyarusi parango yeto omanyene chinchoke no ale mugonda alenge ngagacha gwakerwe simio chigocha kokonyo mugako yusi nero korabani go bwa bambo mulieto kora useno rusana usoso ile ngoro yegutoyi oyo chinchoke titirne yanko yana noyo tukete chinchoke ne yanko wano tokusinya stokolonga koru njena tukete chinchoke kale na tukete kasakweke na tukete tale pi alerute kale kana ta konyora ense yakeire ngatika kutuka chinchoke wano utachi tuka chinchoke no ngaini ningana boigo musine chivo Keroka Township Kennedy Ndege anyara ko bahaga kogikiria asaruro gochikanga chinchoke ejo chinyara ko bachikunganywa korwa sayu asegeka gechinsemeronge 24 abantu baminto ntuna bagusiyo buri mubwayalire amangana yo gotuka chinchoke tiniyo chikori comment ya zero case ni yane so ekaba sand warning amonto tayo gotuka chinchoke within my location ekiara space takolitik teyo igo kuchimiri singa ogotuka chinchoke it is a no go zone in my location igo nati gosaba abantu bonsi abagusi chinchoke muna bono cheito mugako oyo onde bwensi ogatugete agenda arusi muna bono echi chiabo charia omonyene ana amoire 24 hours metane itimbasa konyerora omweli oye nigabwatukira bosemia gochiase bali bonsi paganete gotuga chinchoke oyo ratuge atoeli rube likoro kikorwese ministry ya forest ngana abwate forest asa gotugira chinchoke ne baroche goikato tebinga roche abo abantu mbaro bana nkoenda bare bo chiombe ngolisi chire roche etakeire bono agitari go birende serikali akori mikakati atirisi bafundisa abantu kwa ngatiza kere gotukira bono bujanya bitonde bwe ginko report regeta seniki obwanchete kya Ndizi TV kurwase kanyoreke kyabo chalia ekyo gotoke meye sub county ga Masaba North meye county ga Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp okara Biamono Polycarp okara soroboti rugo ichania sana kurwase county eyo ya Nyamira tali hentunde ntanga nekegimomuriki oito Polycarp komorekera omochando bwe chinchoke yogenda takoba goko chanda abantu abangase semeyo asobonganya rakoba boy gwakomorekera omochando yo bwe chinchoko nyarakoba ago koreta omochando monene ase chiro yeligomiye gotoka ase county eyo ya Nyamira ime county ya Kisii
buna enchira eyemo yogokora omochando bwechinda nigo bono ekiombe ekemo ekegenda takobage gweso kiana goikirana ase binyoro anene kurwa ase constituency ya Kitutu Chache South elikonekia buna yanyalire kobage goikera egati yemechi eyo nakochaka kwenana obokonye gati yabo ko basibye balia bwate omochando oyo bwechinda seritukolia lero nigo ekiombe ekyogia Joshua Nyarech Foundation kenyara kobego ikirana ase kenyoro kia mesari kegotoka ime ward ya Kigogi ime constituency ya Kitutu Chache North nago ora omoyega oyo asaba menyi benseme ibanyara koba bako gokera anene obokonyi obo nago tumanya omorikyo ito dipo na sanya nige kiombe kiboigo gosaba tenebe kiombe kibanyara koba kwenana egati yobokonyi chindagera gochia ase chinga echira chigenda tokoba chigwetera amakongu. Say no to Jiga. Obotakoboere imeye binyoro ase chinka ao nitukolia lero tiamati imeye bunge ya Kitutu Chache North nigo chianyoro bokonyi bwogosibiwa chinda asomo subati Merike Muntu oyomenyete no mumuro ya senyombe ye masege kegetambe aireneria mbuya mono asobokonyi ngoteba mbuya mono Joshua wankonyire ebintu kwansibeirio omwana mbuya mono nande rende moteme monkonyare nyumba isakurara kiageroro che nyumba neye motomenyete nere ensemo nokorie gwachinda nigo bamenyete obogimo bokongu anena sokwenyorera endagera yakera lituko rero nirimbuya mono asama ya mwankoreire mwakonyira abana bane babatu muchando bokumi tenya sakoro wanje ose sitinere mwabakonyira ibintu by'amaguru mwabatigire kibabuno kuri kwanyire ndagera obosie esukari amavuta epenseni kwa munsi beirie kwa mongeire jisabuni obibirato embyamana gusangano yo mubwe kiombe gya Joshua Nyarech Foundation niganyara koerera ekerenga gyokurwania chinda na gusira chiamate chiri chibwato konyora gwanse turase kenyorokia mesaria na bigege tuacha gokonya abamintu bali babwato muchando gwichinda chinda echi chiabeire omuchando munasi Kitutu Chache North abantu abange ebakiri no muchando gwichinda nende bamnyire nechinda echi na komaite chinda echigo cha gwetera okonyora kwabo kolense nende amazingira okonyora ngatali amayasa abantu bamintu bamenyete bono lere tuacha tuabasibire tuabaire ndagera tuakonyire chi family ku tuacha gitema more than 6 families bono twekirero gaiga tuamakonyire tuamoire ndagera egochikomosu kere gwasibire omonto okonyora nga bono appetite nyonere ogekure kiata gichikuyagia ibintu biri biko moroma byatekire byasirire bono gendata gitene ndagera tuamoire ndagera mune foundation ikomosukia matukabira atatu at least nera chanyore chinguru abega gukora nere erigeri nigo bono baruro kuboria gochia sabanto gwesokia batige kobisomo chando ywe elio banyare kubwatokirwa bokonyi babwato muchando buno yo iga gusomete ne no muchando bwichinda tigabe tokese sababu ekero kobisa turakonya mwetokese motebya bagaka bebinyoro motebya ba assistant chief motebya ba chief mote even community health workers batorichi barichi ata stakeholders so that banyare ko bakonya genteke turi gusabukende igogo konyu koigweri yogo kera wasibi gwako nere kwagwendagira kera kwebisa muchando turakonyeka Origeire tonsi ririgo. Giko ripoti yake taseni kiao na mbeye mokya Ndizi TV kurwese ward ya Kigogi egotoke wunge ya Kitutu Chache North imeye kaunti ya Kisii elitariane ndipon asanya Mbiamono moriki oito dipo na sanya korua ase constituency ya Kitutu Chache North ime kaunti ya Kisii bego mwanchomo ligereria magayense engima go chengera lituko lya oboroire bwendruma lituko ligoro
nigo rituko ria rero ekiombe keria kia urais ya serikali ya kaunti ya Kisii na boigo enyagithari Oasis nigetaseni Kiandizi TV rituko ria rero bianyara koba bigo ikirana ase award ya bubaracho ase kerengagio koeneke buna banyare koba koenana obosemia na obumanyi higoro ya oburuire obwo bwa endrume umurobire nyara koba korekana ase ABC yo MC bwe award ya bubaracho Ibrahim Ongu bokorengana nabo bisa anene kurwa sekombeke kia urais nigo batebire sobwangoiga nigo bari ababwate oburuiro bwendrume banyareko bakonengetwa ase binyoro bamenyete ingana boigo banyareko bagosemia abamenyi bensemo eyo banyareko bagotigana nero boigo nigo ebyombe ebyo wose abange babamenyi na boigo bari babwate oburuiro bwendrume banyareko bagwesokia ase amaigerio yanyareko bakorekana rituko ria rero murikio ito Julie Kerubo na nyarako bagoikerana asenseme iyo yabo baracho na gutwariganiria orobatiro kubatia kubwatekana okonengetwa boigo gutamanya gusokobora SME igoro yoboruire bwendrume ekiombe kia urais ge kubwaterana na Ndizi TV eserikali ya kaunti ya Kisii enyagitari Oasis n'ababwatani bande nigo rituko ria rero boikirana sabisi yo MC yobo baracho ero kumanya abantu igoro yoboruire bwendrume. The reason we are all here as partners is to make sure people with the epilepsy live their life to full potential. Indicators for quality of life have to be achieved. It was a Purple Day, and we thought today we do Henry Clinic Day. Henry is a friend of ours who died because of epilepsy, and we understand without indicators of quality of life, without diagnosis, treatment, and make sure people with epilepsy live comfortable in our communities. Dawa peke yake juu ya kifafa haitasaidia. Peter Koringo, a member of GMA team from Kisii County. Purposely we are here today for the epileptic people, which is a condition to assure people that this condition can be managed, to avoid stigma which people have in the community and the society at large. Gukwana no muchaki bwe kiombe kia Jenno Adhiambo Valent oyubo igo bwatoboroire bwendurume ni gateba no boroire buranyare gutangwa nonde ko bonyora nsachinde chonsi korende gwetera konyore semi nabo monto akomenya bunonde bwensi. My name is Valent Adhiambo. I'm the founder and director of Geno Epilepsy Center for Empowerment. So today we are here in Kisii County to do whatever we've been doing in other places, and that is creating epilepsy awareness, giving the psychosocial support to both clients and caregivers with for epilepsy. I'm also epileptic, and that is why I'm here, and I can talk confidently because I know epilepsy is just a condition and it is manageable like any other conditions, and that is why I'm here. So today we are really focusing on the approach of giving the caregivers and the clients themselves a reason to accept themselves and to accept their situation, their condition. Wana no umunyagitari korwa senyagitari ya Oasis ni gaire sa chinchironde arairende korwa soboroiro boigo na boigo chinchira obo semio bo boranyare guika ase ebinyoro. My name is Sonia Kevin. I work for Oasis Healthcare Kisii as one of the coordinators for outreach and medical camps, and today I'm here to partner with urais Foundation in order to support them for continuation of celebration for their Purple Day. Today we are here to assist them in maybe eradicating the fear that comes in identification for these epilepsy cases. And another one is to make a reassurance to those who may have found being in the same situation, and giving them an assurance that being an epileptic is not the end of life. There's a continuation through proper management of these conditions. Curing and prevention of some of the conditions, those that are not in line with the epileptic conditions, but as well in support for the outreach and reaching to those people at Mashinani. I think by the end of the day, we are expecting people to understand that epileptic conditions are not there to be forever.
they can be able to be diagnosed, they can be able to be put into treatment, and indeed with the modern means of diagnostic and treatment, they can be able to get healed. Gingo ripoti rigita seni Kiandizi TV eritaria na Julie Kerubo. Yamono Moriki oito Julie Kerubo asoroboti urwa senchira yobo ikirano basemi obane no bogane tukoba bo koena nuane kiombe kelia kia yurais koena kia una ababwatani ao naboigo abamenyi banyara koba gwesomya igoro yoboroire bwendirume no boroire obuo au babubwate bagane tukoba konengetwa asebinyoro au mwancho morigeli roboti urwa ya Julie Kerubo narurogo toikelio mwelio Vamangana maya senchire boikirano chisato chiabonobo tuko kolendentara kora natika komingo koboria ribori rinene kegima imeya maya chisato chiabonobo tuko na koboria ningi ge koirera abange ba bagendia bechi pikpiki na boigo chigari baikase vitaseni via mabuta babekerwa mabuta na boigo banyara koba bagotama korwa ase ensemo eyo batarakana chivesa chiabo gosengeria yabo narege gokoro kwa close nyakezi gwetera se Facebook nigagoteba misi uchumi ya Kenya nigonyale koba gego konga kegima na igo abantu ngwerigeri bare enchera yo kwenyorera alright kefanya ribo nere agoteba buna okonyoranga obonchoreria mboranyara kobo koreta besa ende yonsi umuntu nyara koba kurigia enchera ya mukate linda nyara koba gakwenyorera Boniface Agostino kurwa chisemo chamagenche nera goteba buna ni gobono uchumi ndo chabange bakonyo kwana uchumi nabo igo ogokina kweli goriria mabuta no nyara bogwetera asechi SMS nalega iga okoro kwa onyoni kuruchisemo chabo basi era gotanga abarebi abagendia gosaba ndereba bange ni go bare abarebi nagiye koirera abange baenda banywa mabuta nande mbakunyura ngabanyare ko bakobekerwa mabuta basoka ryoka alright ingati ya maoni narige gokoro nga Isaac aizo mubwatani kurwa sector yobo sombi no montereba oyemandevu awdanga misi oyonoro mochando ogene tokobo kweneki wa chinsemo chionsi ekehe koletwa na kubwatikana no gukina kweli goli ya mabuta lakini aizo serikali negene tokobe kweneki una ligo lya mabuta lya nyale koba ligo keanya kegima umwanchomo ligere timbwati ya mange ime ya ama ya chinsa isato chabona botuko ngira libagere kubakira ngambia mano asokoneka konyara kobo sanga amona intwe ama ya aya na bigemero beli atokene tokoba to kwaliganlia imega taseni Kiandizi TV mbiya mono kegima gochia sabari kibaito bamangana maya abagene tokoba kwene kianga bebusore chinsemo imena isko yorogongo ragusi asekerenga ekenene gyo kwene kiabuna bajare koba ko ya sangereria buna libo elimo tonyara koba to sanga amona yo mwancho muligemero beli itobota mbena boko yebwatia gwetera se ensema ya Facebook Ndizi TV News Digital gwetera YouTube Ndizi TV News na boigo gwetera website ya www.ndizitv.net Petra Mokeira nero nyara kwa kwana kia chibi cha mwenelio kichago chira senchira yobo ikirano chinga kilida museboigo nyara kwa kwana kia buna gochere gwetera somonwa gwemanyire litera nangoro kwa Josephat Misi nakuganirie oboligereria obuya bwemero biletegalete Ndizi TV na boigo obotuko obuya tomerane angyo nyara koba gogo seseni wa